subscribe ya teman-teman. Hey guys, welcome to the YouTube channel Bagi Fatra Channel. Jadi di video kali ini aku mau ngomong kayak batuk darah gitu loh. Aku tuh dapat khusus warna ini warna hapus. Aduh, ini kita mau cari warna merah ya. Aku mau ke kamar ibu aku dulu ya. Tunggu sebentar ya guys, aku mau taruh pewarna dulu. Tunggu ya guys. Oke guys, jadi karena tante aku
ya dia belum datang ya. Jadi kita tunggu aja nih. Karena kita di mana ya? Karena di sini ya. Oh ya guys, kita taruh di. Oh tuh. Oh ya, kita taruh di sini. Oke guys, kita mau taruh di sini supaya nggak kelihatan. Ya, kita taruh sini. Oh ya, kita taruh sini aja. Di mana ya? Aku tahu, kita taruh di sini aja guys. Sini nih guys. Sayangkan sekali sih. Ya, aku tutup pakai. Oke, kita tunggu dia datang. Kita lihat di depan rumah dulu. Shh. Ih guys, gigi aku isya. Ah, kamu kena prank. Iya, kakak kayak nggak pernah disikat ya. Tuh. Mukanya marah guys, karena mukanya nggak boleh dilihat. Jadi maaf ya, nggak aku kasih lihat dulu. Ih, jorok banget ya. Oke, sampai sini dulu videonya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Bye bye. Next video.